pamilya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga aga, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga aga, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon ginapangatubang ta, kabay unta healthy, worry-free, ag happy kita tanan. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:05 aton karon nga oras. Dayawon ang Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's another Friday. Prangkahan. Prangkahan. Actually, first Friday of the month gid. Oh, adlaw ag kahigayunan nga gina-dedicate, ha, especially sa mga nagadebosyon sa Divine Mercy. Dapat gid, dapat gid. Bukon it singhan nga tagapamati eang kita't mga balita, aksidente sa karsada, kundi nagapangamuyo man kita. Dagan abi kita't hilinuyap it aton nga kwarta nga nakomisyon ta sa flood control project. Ano, mabudlay, real talk. Real talk nga masakit pabatunon. Wa ka pa ngani kaubos ku imo nga to nga hugay sa ghost flood control project, una umano sambilog. Dahil ngani nga pirming abong kwarta, indi eon kadumdom magtangda sa kalangitan para nga Pamati man sa kun anano rong ginamando, ginasugo. Nami man ta abi gid man kun abo ka't kwarta. Indi ka kabatyag gutom. Indi ka makabatyag it kapigaduhon nga ginatawag bisan magreklamo ka pa, "Kataas ta ra amon nga buwis!" Ano pagreklamo mo? Ay, gatubod ro kwarta. Mabudlay, indi ka kabatyag gutom, indi ka man kabatyag huya. Prangkahan. Prangkahan. Wa ka man it imo rayon nahakat nga ro kwarta ngara hay ginabakae ko it luxurious car. Naga-magician man gali ro tawo kun abo it kwarta, no? Ay, nano ra mga Discaya, naalin kamo eon? O, dahil sa kwarta, ay nasa 40 ka luxurious car, gulpi nga naduea. Tada! Anyways, mga kasimanwa, 7 minutos makaligad sa oras it alas 4. May klase, may opisina. Aton nga mga lolo, lola, tito, tita, nanay, tatay, mommy, daddy, agahon pa ngani nagabugtaw. Ginaobra man kita nga pampabugtaw sa anda ngan makadueoyog maybe nga agahon. Pampasangag naton sa aton nga palibot. Pero palatuntunan ngara, mga kasimanwa, nga ba gina-acknowledge kuno it MTRCB. Pambugaw sa lamok. Prangkahan. Prangkahan. Again, wa it kahigayunan para sa mga mahugod naton nga mga kasimanwa, ro pagtinamad, ro paglinabad, mga kasimanwa. Indi magsalig sa ayuda, dapat maghugod. Bangon, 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 bangon! Prangkahan. Prangkahan. Viral rong aksidente nga natabo sa Pagsanghan, Banga kahapon. Magmanghod pa man, mga kasimanwa. Matapos aksidente nga mahueugan, mabagsakan it daya karang bucket it isaeang ka backhoe. Prangkahan. Prangkahan. Sikat human do probinsya't Aklan bangod sa mga aksidente sunod-sunod sa karsada. Prangkahan. Prangkahan. May mga naga-comment sa social media na ano man ro katabo sa Aklan tao. In fairness man sa anda nga mga point of view nga ginatawag. Ano kuno ro nagakatabo sa Aklan? Na-generalize man ta ana nga sobra man ta. May nag-comment man nga duyon man na ro hula ni Ginoong Jesus, tagbugo lamang kita agahon pa. Nagahula ta si Ginoong Jesus, hay? Kumparar mo ta sa mga ordinaryo nga mga manghuhula, biha alin. Prangkahan. Prangkahan. Hambae ko ngani sang Pilipino. Iya kaya sa ato, idasok ta gid sa imburnal. Wa ka kahubot ko imong ginahambae. O, Panginoong Jose Jesus, kuno Panginoong Jesus, nagahula. Alin? Prangkahan. Prangkahan. Akon-akon man lang man. Ro mga sitwasyon, mga kasimanwa, aksidente sa karsada, hay nano nagapati kon ayhan do kaabuan katon? Wa ginahungda. Pasensya lang, sir, wa ginahungda! Prangkahan. Gahon pa. Prangkahan. Ro aksidente sa karsada kon amat bangod sa gulpi or maybe painanay nga tabok it ayam. Kasimanwang Vince Imahe, partner, sir, may nagamungo-mungo mat ang grupo it mga ayam. Bukon man mana it sa tanan nga kahigayunan, gulpi tabok ag saea mana kon amat do mga balita sa social media bangod sa gulpi tabok nga ayam. Kon amat hay wa man kami gagulpi. Overspeeding eang ro mga motor nga nagabagalintong. Tagaon ta mana kami, gulpi tabo. Amon mana nga teritoryo, magulpi pa kami tabo. Nagasunod man ta mana kami sa traffic rules. Kon bukot sa ayam, kuring, manok, sapat, kon nano pa rinha. Madanlog ro karsada. Indi gid naton sanda hiabot. Ako personally, gusto ko man kunta nga mabuligan, nga ma-highlight para nga maistoryahan it mayad. Unfortunately, bukon kita fortunate enough. Basta sa pagkasayod ta, in fairness sa Tangalan Municipal Police Station, ay indi man ngani magpa-interview si Ma'am Munyen de Josep. Mga kasimanwa, maybe enough is enough, indi man mana kon indi, kasimanwang Malbert. Pero nakibot kita nga rong Tangalan Municipal Police Station ngani naga-react bangod sa aksidente sa karsada, bangod madanlog kon mauean. Wa man kapakita katon do gin-agtunan ta to sa munisipyo. Agtunan naton hay walay, wa man kita, sige lang. Maliban sa mga ginpangmensyonar ta, mga kasimanwa, ro pagmaneho, pagdaea it saeakyan nga nasa impluwensya it alak, wa it nagaako. Prangkahan. Prangkahan. Di baga? Ag abaw sa tanan, kon indi man tanan. Maybe kon nagabiyahe kita, naga-drive, nagakalipat kita nga magpangamuyo. O, sa seryoso nga istorya. Indi ta kita dapat maakig kon gina-remind kita it pamilya ta. Ipilak nyo lang ron, di mga rosarito, rosarito nga ron ginapanakod ta sa saeakyan ta. Especially sa mga Catholic faithfuls nga nagapinamati, indi man tanan. Ginaobra naton nga kuan ho, lango-lango rong kaparte it pagtuo ta. Ginaobra naton nga password, ano ra, nga magic spell. Nga kon may rosarito ikaw sa imo nga motorsiklo, indi ka madisgrasya. Abaw! Prangkahan. Prangkahan. Abi, kon prangkahan nga istorya, may magkutana kimo, para sa alinduyon ngaron, nano ipaliwanag mo, dekorasyon? Makahunguya ta ron, mga kasimanwa, sa minuto. Prangkahan. Prangkahan. Mahilig kita sa mga bagay nga naga-remind katon, puro kita reminder. Sa minatuod, bukon it at masubo nga mga balita ra aksidente sa karsada sunod-sunod, makauhugot. Prangkahan. Prangkahan. Nakaka-create it kaakig, mga kasimanwa, ikaw pamilya kon indi ka maakig kara. Matuod gatueoe inguha, pero sa minatuod, haeos pa eang kon pwede pa, tapungueon mo ro miyembro mo't pamilya ngaron ag. Di baga? Sa nerbyos nga ginatawag. Halimbawa, abi mana may maisot ka nga unga nga nagatuon-tuon it pagkamang. Inungtong mo sa katre. O, nahueog ro mga usual nga reaksyon, imo pa ron ya kusion, imo pang bakbakan, mangalin ka! Ay, ginanerbyos ka, di ba? Kon madusmo nagadudaeagan mga inunga, mawawaw dayon, balikdon pa ro naghampakon ka, kuha ka gadahan! Ngalin di! O, ay paalin kon mamatay bangod sa aksidente, wa ka nagabasoe? Makauhugot sa minatuod. Maybe ro iba karon nga nagapaaman nga mga star-star sa ueo hay gagastusan nyo man dangan ka. Puro eon kita utang. Makahuya magbalik-balik sa Kapitolyo. Di baga? Bukon it singhan nga drama-drama. Ba, ginaiwan mo kami! Prangkahan. Prangkahan. Kon narerealisar kunta ron it mga igmanghod ta, ay, siyempre, wa man it nayang ulihi nga paghinungsog, ay sa ulihi man ay. Kanami gid abi ga-drive kon hilong ka. Bisan siyempre hay bag-o ka nahilong, bukon ka't hilong anay. Sayod mo kunta ing ginaobra. Mao ron man sa mga okasyon kon amat ngani. Mga bungko man do iba ngara sa minatuod, ho. Sayod nanda nga naga-drive, "One bottle eang, part!" One bottle, naging daywa. Nag-one for the road, naging national road, provincial road, hasta nga nag-pede road. Hasta sa ulihi pagkita, where is the road? Ay, naku. Oy, speaking of daya kara nga aksidente, may nagsugid katon kabii kat idto kita sa anaya nga banga, pag-cover naton to sa aksidente, nagapaabot kita it kasubo, in fairness, sa pamilya it dato nga driver nga nahueog to halin sa tulay, mga kasimanwa. May trapal idto sa kuan ho, sa anda nga lugar. Ay, mga kasimanwa, hay birthday gali kahapon ko anang nanay, tapos imaw ta namatay. Prangkahan. Prangkahan. Nakatutok abi kita man to kahapon, in fairness, sa mga insidente to sa Libacao ag Malinao. Ay na kita nagapangutana man lang kita. Indi it para nga mag-usoy kita't basugon. Kundi para nga ma-aware pa gid kita. Kompleto man to sa signage ro area nga to. Ginaobra pa man to nga karsada. Tama baga to? Kompleto to, in fairness. Bukon it hambae ginaklaro ta mat-a, ha, indi singhan nga kesyo may naaksidente, patay, mausoy kita't basugon, indi. Maybe this is a wake-up call as well. After all, hay hara eon, ginasilinangag ro parte sa mga flood control project, ghost flood control project. Tanan nga mga proyekto sa gobyerno, nag-antiguhan eon ro tawo makara it pagbantay sa mga road safety ngara ho, dumduman ninyo anay. Ginatinalakay ta man, ginadaea ta sa kahanginan. Pirme eang si dating board member, ampod ni ron atong ginaistorya. Nga puro man lang man ngani agreement to. Sa minatuod, kasimanwang Malbert. Gatiniyog man lang atong istorya. Ay, wa ta abi. Ay, Maria Josep po. Agahon pa, agahon pa. Prangkahan. Alas 4:19 sa tanan naton, siyempre, nga mga early market goers. Good morning kinyo tanan. Sa mga biyaheros ta, ha, baw haron gid pirmi palihog, pangabay, pangabay, palihog. Ibhan gid pirmi't pangamuyo ro pagbiyahe. Wa ta't nagarikwa, wa't ginakuan, libre ron. Wa it requirements nga kon magpangamuyo ka, dapat may driver's license ka. Sa pangamuyo. Gwapo ka. Wa eon, ha, open heart do kinahanglan pag-acknowledge. Lord, ay kon di mo ko pag-ibhan kara hay basi madisgrasya ako or makadisgrasya ako. May nagahueat kakon nga pamilya. Di baga? Wa it exemption. Wa man nagahambae nga iduna ka galing pangamuyo, ay may nakapila abi. Di baga, kasimanwang Johnny Burga Andrade? Ay, baratuhon imo nga sunglass. Ay, duna ka galing pangamuyo, ha? Bukon ka't naya nga kapamilya it kontraktor, duna ka lang pangamuyo. Pangamuyo, aki! Prangkahan. Prangkahan. Para safe aton nga mga biyahe, aton mga karsadahon. Galing bisan alinon mo't pangamuyo, kon imo nga mga alima, imo nga mentality, karakter mo, bastos. Naya nga sa unahan mo hay para kimo pipitsugin nga saeakyan, hay paagyan-agyan ko baga ra. Ang totoo, naka-Montero ako. Sa bilog karang magueang nga senior citizen nga naga-tricycad, binungguan ko lang iduna ra, makita na, matiya kat imo sa daean. O, ro karsada hay para katon tanan, ha. Again, sa tanan man naton nga mga pangga nga always, o mga pangga, darling, sweetheart, nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed Friday katon tanan. Sa tanan naton nga mga kasimanwa sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Mga amiga, mga gwapo, mga kasimanwa naton. Good morning, good morning kinyo tanan. Prangkahan. Prangkahan. Wa pa siguro ka-adjust it mayad akon nga dila ay. Butang palihog it inyo nga mga messages sa comment section it aton ngara nga palatuntunan. First edition Prangkahan Program now streaming live. Sa mga kasimanwa man naton, of course, sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Macatol, Amansiao, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Welcome you all sa palatuntunan. Prangkahan. Sa mga ginakahidlawan ta man nga mga kapartidusan, kaigbataan, kaparyentihan, kon siin man kamo nga parte't bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. First Friday of the month presentation, first edition, Prangkahan with yours truly, Kasimanwang Malbert Dalida. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:23. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad. Binaha it pagkondolence sa pamilya ro aksidente ngara kahapon sa may Pagsanghan, Banga, no? Ag may aton ta ngani nga interview sa kay kuan, Mr. Chris Rodriguez. I-post galing namon, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Sa stockpile area, no, it daya kara nga pamilya Rodriguez, no, sa may Pagsanghan, Banga. Okay? Nagpasalig man to it bulig. Pero sa social media, binaha it pagkondolence ag daya nga pagbatyag it kasubo. Mga kasimanwa, may mga comments nga ro magmanghod ngato nga Tamayo, nga taga-Balete, mga biktima, mga kasimanwa, mabinuligon. Pinaka-close it kaabuan ko mga trabahador didto sa lugar, mga mekaniko. Ngani nga abo nga naeuoy, abo man nga nanugon. Prangkahan. Prangkahan. Ag maybe, bangod sa kabuot ko daywa ngara, no, mga kasimanwa. Tan-awon ta galing kon mai-post pa't amon nga admin ro interview ngato naton man kay Mr. Chris Rodriguez, no, mga kasimanwa. Hay ro magmanganghod, mabuhay naman nga nagapanarabaho idto bilang mekaniko, mga kasimanwa. Ag may ugali sanda nga bisan inug-uli eon, alas 5 sa hapon, mga kasimanwa, una ta gihapon. Indi ta sanda haeos mag-ungkat kon indi matapos andang trabaho. Prangkahan. Prangkahan. Kon may nagapangayo it bulig, nagabulig. Heartily given. Ngani nga abo nga nanugon, ag abo man nga naeuoy, mga kasimanwa. Pero nano baga rong natabo? Okay. Sambilog kato sa na-interview naton kabi, bata ko man gali to, si Ampod Richie Dalida. At may baraka sa gwa gid mismo. Atubang it entrance ko ruyon ngaron nga dayang stockpile area, no? Mga kasimanwa, may ginaayos nga truck sa sueod. Ag para nga maangat ro anang parte, mga kasimanwa, gin-alalayan it backhoe. Ro problema, bumagsak rong dayang pinaka-bucket baga, pinakaalima nana, mga kasimanwa. Kita naman siguro ninyo, ano, sa social media. Especially sa amon man nga Facebook page, mga kasimanwa. Eumupok rong hose, or do ginatawag baga ngara nga Bukon ako't mekaniko, no, mga kasimanwa. Anang hydraulic hose, tama ba? Ngani nga wa it puwersa, indi maka-hold. Susmaryosep, mat-a naigtog it kandang magmanghod. Tatlo sanda actually to, as per info hay. Ro driver, mga kasimanwa, it datong truck nakaiskapo. Mayad gid, ay kon mga wa baw bugto, tatlo gid kunta. Prangkahan. Prangkahan. Ay, paalin. Sobra sang oras rong inabot it retrieval operation. Mga kasimanwa, sin-o man indi kato nga magunot sa kabug-at eagi ku kuan ngaron hay? Duyon nga bucket? Bucket rong tawag karon. Duyon anang pinakaalima-alima ngaron, mga kasimanwa ho, nga nagasagod. Ha? Ay, Maryosep. Prangkahan. Prangkahan. Anyways, ro nayang pamilya Rodriguez hay nagpangako man it bulig. Mabuhay na ngani sanda nga magpamilya man ina sa panahon pa't andang katiyuhan. Una na nagapanarabaho. Okay? Mga kasimanwa. Ag ro mga heavy equipments nga nakita ninyo kabii idto, ana man to it nayang, ano ra, Green Builders, mga kasimanwa. Pamilya Rodriguez. Di magpabaya. Pagasabton tanan do mga gagastusan suno kay Mr. Chris Rodriguez, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. May mga naga-comment man. Sige lang, alinon ta ay opinyon ag panan-awan it iba naton nga mga igmanghod. Ha? Mauron gid mat akon amat. May mga nagakasamad nga mga equipment, saeakyan, ag dahil ngani nga nagabuhay man, nagapalya man kon amat, mga kasimanwa. Kinahanglan mo gid nga i-overhaul, paayos, et cetera and et cetera. Sa ngaean nga business, normal man lang dun. Nya kon madaea sa kay-o-kay-o, kay-ohon. Bukon daw pareha sa bis Japan, nya kon samad, ginapilak ko ta daw. Prangkahan. Prangkahan. Sugpunan ta galing, mga kasimanwa, no? Don't worry. Alas 4:29. O, indi kita magkalipat. By the way, mag-DTX 500. Makabulig ra sa paglimpyo it imong atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500, may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton mapabuga ag marekomenda nga power antioxidant. Raya ro naga-flush out it mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod nagiging rason it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay, mga kasimanwa. Likawan ro paghubag it imong atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. En punto alas 4:30, standby sa inyong mga pa-shoutout. Manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos sila man pila ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kamuruna. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga 5 kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko, saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, inisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko, maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng ano, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 4:37 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Balik kita, mga kasimanwa, sa halftime it aton ngara nga pag-ililiba, first edition, ag first Friday edition it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwa, mataas baga imong eagnat, nalisdan ka magginhawa, nadugaan ka't panabor ag barado imong ilong? Maeuya ag nagapaeanakit baga imong eawas, abay senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakauba. Relax, mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa aton nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Standby ang standby sa inyong mga pa-shoutout, ha. Pabati anay naton, mga kasimanwa, for the sake it aton nga mga listeners mat-a sa radyo, no, sa 107.7 FM band. Interview man, kaparte man it aton nga interview kay Ampod Richie Dalida ho. Actually, imaw ra may baraka to sa atubang gid. Ay, it kara nga mga Rodriguez property, ag suno kana, hay ina man nagapangape ro magmanghod ngara kon amat, no? To sa ana nga baraka. Nakibot siguro nimo nga may humagpok kahapon, kabaskog gani dumaeagan imaw to, ag nakita na kon anano rong naging sitwasyon to. Pabati ta eang, tag-od man lang ra, mga kasimanwa, kon anano rong sitwasyon ito kahapon bago nakapanawag it mga rescue team, mga kasimanwa. Standby. Pulis, ginpatawgan gani, wa kat kabuhi ang makon doon. Ginpatawgan ko ro sa secretary, ano, tawgi lang makon ninyo, mayang pulis, tumawag man ro iyang gayong bagay, taga diyong Bicol Stabok. Oh, sanda ri kara man ro ginasaligan man, oh. Sanda ro nagtawag. Manghod ron eh, ko taga naman kara. Ikaw ro una nakapano kara? Ay, una ako eh. Hindi, sanda man, anang tawo iya, at doon yung karoy, no, yung taga-ana't bagay. Ano yung pangalan, sir? Richie. Richie Dalida. Oo. Sir Richie Dalida. So, ano gid na ro napanuhan mo kaina? Ay, panuhan niya, nagakape ako. May gumagpok. Kabaskog, kabaskog. Kabaskog, ano, gani ay, pagagpok. Mga anong oras do yun? Mga alas 5. Pagkataeagpok, kay may nagpanaog rayon ro driver nga tinangis imaw, ay, driver do ni backhoe. O, nagkasala imaw. Sala imaw. Nga gusto man i-survive ro tong daywa. Hindi man yun maggana ro backhoe eh, dahil bali, ginakay-ad nanda, no? Ginakay-ad nanda. Ginakay-ad karon hay ro 12-wheeler nga truck. Oo. Una, ro transmission, gin-request nanda ro backhoe nga iangat. Iangat datong transmission. Gamit ro backhoe. Napagos ro. Do hose it backhoe hay naggupok. Oo. Ano, hydraulic. Hydraulic. Paggupok, nag-back down do ro yung ano. Nabagsakan. Bagsak kita ro daywa ron. Okay. Nga to nag-uumang, nagtayangis yun, pagtabok ko, tinan-aw ko nga may daywa ta gali nga Higpit gid. Oo, oo. Ay, paano pagkabuoe kanda kara, sir, ano ro anda kara nga sitwasyon, anda nga sitwasyon daywa ngara nga victim? Ay, kaina nga buoe ngara. Oh, ay, ano nga sitwasyon, ano ra andang mga lastro nakita naton? Awa ta nakapan-, awa ta nimo makita andang lastro gid. Basta kaina, pag-abot mo, ano ro natabo? Pag-agto ko kay nagpabok ako on the spot, hay. Gaginhawa, ga-ano pa? Awa ta gid. Hueag pa sanda. Awa ta gahueag ta ron, awa ta kabuhi. May mga yupi abi nakita naton sa gawas. Part gani kanang matsa-utod eh. Oo, nang alima. Ano, alima to. Okay, ipin gid gali sanda nga daywa. Ipin sanda karo nga daywa. Higpit gid ta. Kilala mo ra sanda nga daywa? Mga customer ko man lang sa tindahan, pero bukon ko andang pangalan. Prangkahan. Prangkahan. Alright, alas 4:42, mga kasimanwa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Kaparte ra to it nayang interview man it aton nga mga kaibahan sa trabaho, no? Ay, kuwan ta raya nga video nga gin-send ay kasimanwang Jerome, no? Pero aton sa part it pag-live naton, napapunuan naton hagos man rong interview kay ampod ritsi dalida. Okay. Ay ngani nga ro inyo tang nabatian, medyo kuwan eot, mas masangag nag-inabo una abi ro naga-interview man, ano. Anyways, sige lang. Masobra sang oras bago nabuoe rong daywa, no? Dahil ngani nga heavy equipment ro ginaistoryahan, no, mga kasimanwa. Ag maselan abi ro anda nga sitwasyon, apisar nga sa anat nga pagpati ni kasimanwang Richie Dalida, no? Hay patay eot. Indi kamatuod baga kato nga ma-instant death nga ginatawag ko, kabug-at ko duyon nga bucket ngaron hay. Kat bucket atong ginatawag, parte ra it nayang pinaka-arm kun baga it backhoe, mga kasimanwa. So, patay. Dead on the spot ro magmanghod. Prangkahan. Prangkahan. No, mga kasimanwa, dead on the spot. Sa aton nga post, sigidas rong silinueod it mga comments, mga kasimanwa. Abo nga naeuoy, abo man nga nanugon. Mahugod ro magmanghod ngara. No, ag nagabilinulig sa mga, akon amat gali, may mga naga-request nga nagapa-rescue-rescue, mga masamaran sa daean. Kay man mga certified sanda ra nga mga mekaniko. Ha? Mga kasimanwa. Ay, alinon ta kon amat. Indi kita kahambae nga kon expert ka sa sangka bagay, indi ka madisgrasya. Take for an example, rong sa kuryente. Mga kasimanwa. Bisan certified ka pa nga lineman, electrical engineer, kon aeang-aeangon, kuryente, wa ta abi gapangilaea it tawo ra. Prangkahan. Prangkahan. Di ba nga? Ay, taga-AKELCO ka, ay, taga-NGCP ka, indi ta lang ikaw pagkuryentehon. Di ba nga? So, ro hazard, ro risgo, delikado, una man, nagasunod. Sa kun ano man nga expertise nga ginatawag, mga kasimanwa. Ay, disgrasya, disgrasya. Pero una man ngani ron, di ba, sa mga sa social media, mga dangerous jobs in the world. Kita niyo ron? Mauron ta hagos rong andang sitwasyon, mao kuno ito man sa ubos hay may ginaayos ngani. No? May ginaayos. Ngani kinahanglan mo gid risguhan? Ara to nga sa sitwasyon to, indi ta to pwede nimo madaea sa mga suksukan mo it helmet. Prangkahan. Prangkahan. Ag kita abi nga mga Pilipino, on the other hand, may pagka, maliban sa maingat, maliban sa pagiging risgado, may pagkapilosopo kita sa minatuod man ta ana, no? Hopefully, ro anggulo man ta ngara nga ginatan-aw ta, mga kasimanwa, hay maka-remind man katon. Wa ta kita nagabasoe kara sa magmanghod, no? Ro pagiging extra careful sa pagtrabaho is una gid dapat. Okay? Tan-aw baea, kon sa standard ana nga ginatawag sa construction, halimbawa, may gloves ka, may helmet ka, no? O, iya kon katon ana iya sa Pilipinas, bisan sa mga karsada ngara nga ginatrabaho ho, basta nga mag-hire man kuno mat it tawo baea. Ag indi man pagtaw-an it gamit. Ha? Di baea? Wa ginataw-i, gina-provide it naya nga safety vest nga ginatawag. Wa ginaobligaha nga magsuksok it helmet, nakatsinelas iya ngani kun amat. Construction sites. No? Puro sige ang ganar it kwarta. Prangkahan. Prangkahan. Sanda ra ro mga trabahador, mga kasimanwa, sa minatuod, igo man da it korupsyon nga ginatawag. Hambae ngani naton hay ro mga SOP, mga nayang pagkurakot, pag-cut it budget, hay haagton sa alima ni kon sin-o pa una nga mga tarpulano. Di karon pirmi nagatiyog ro istorya, pero sa minatuod, apektado man sanda ra. No? Ay bangod ngani nga sa sobrang alima nga nagapinangayo, sangkiri no lang na maagto kanda man. Imbis abi man halimbawa nga kayang-kaya kunta, ha? Ro mga pagpasweldo sa mga sueod ngara sa kuan, no, sa hard labor, hard hat area ngara nga ginatawag. Butang mo, pwede kunta nga 800. Mantener ka lang 450. Aman. Ha? Di ginatipid. Amat indi ka magtipid ay ro budget hay abuon nga buhin. Prangkahan. Prangkahan. Pero sige nga, ro pamilya hay nagapangasubo makaron, no? Kon may maibulig kita hay kunta, no? Makapaabot man kita it bulig, alinon ta gid lang man da. Anyway, sa alas 4:49 aton karon nga oras. Kasimanwang Marcel Mumbay, good morning. Kasimanwang Mark J. Tercanido Gregorio. Lipatan ta naton yung mga pa-shoutout. Pasensya gid, ha. Brad Michael Villanueva Solina, good morning. Thank God it's Friday. Kasimanwang Ben, si my partner, sir. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo. Mga certified naton nga mga suki. Kay Mister Rolito Rojero sa Japan, good morning. Kasimanwang Johnny Borga Andrade. Shout out, Uncle. Asawa ni Auntie. Sige, ah. May nabilin pa. The best platform around, I promise, TY. O, kung nano man karon imo na mga platform mo. Waswasan galing ra mga nangan ni Kasimanwang Carlo Padilla Asturias sa second edition it Prangkahan, ha? By the way, mga kasimanwa, again, reminder kita ro pag-take it DTX 500, importante gid, haman. Makabulig gid mabahoe sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuot mga higko, mga toxins nga halin man sa aton nga ginakaon, nga ginainom kada adlaw. DTX 500, ro may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan ag mairekomenda nga power antioxidant. Raya man ro naga-flush out it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, mga kasimanwa, nga wa kita kasayod nagiging rason gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imong atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 mabakal sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Sa mga taga-Aranas, Balete, Kasimanwang Rowena Sanchez Arboleda, good morning. Again, Kasimanwang Marcel Mumbay, good morning. Rong aksidente man sa Makato, aksidente sa Lezo, aksidente sa Balete. Prangkahan. Prangkahan. By the way, standby man kita sa development sa natabo ngara nga pagpanggabo kahapo't aga-aga sa Hanlod, Libacao. Siin eon do suspect? May mga naghutik man katon kahapon do sa area, kabuot man na kay kuan nga tuag. Ay, sige, ang alinon ngani naton. Ro ginatutukan ta man nga insidente o kon nagligad nga gabii sa Rosario, Malinao, hay nasa disposisyon eon it barangay justice system man. Hinilong man nga istorya. Prangkahan. Prangkahan. Ro mga real talk ag masubo nga parte sa pagpangabuhi it mga Pilipino ag Aklanon, indi man tanan, nagapadayon. Habang nagaganar it minilyon nga kwarta ro pila ka mga involved sa mga viral sa gihapon nga isyu parte sa ghost flood control project, kita man nga mga pigado, wa man nagabulig sa aton nga mga sarili, indi man tanan. Ha? Dagan kita't ilininom, dagan kita't milinaoy. Prangkahan. Prangkahan. Manghueam it isog sa alak, magkumpronta it tawo, no? Usoy it problema. Manami siguro galigid-ligid sa ospital ay. O, di ba gano? Sa tuod-tuod eang. Kon sin-o ngani ro pobre, indi man tanan. Idto pa rong numero uno man ka pasaway. Prangkahan. Prangkahan. Pares kahapon, may naghutik man katon kahapon. Kon baga medyo makahambae ka nga indi tat worth it. Dumaog kuno kahapon sa STL, mga kasimanwa. Inom dayon. Pero iba sa social media, kon mag-draw rong STL, padag-a man ako, Lord. One time man, di ba, pag dumaog, open bar dayon sa inom. O, recap naton, mga kasimanwa, rong STL draws, ha, kahapon, September 4, 2025, 2 PM draw. Again, hapon it hapon, unahon ta in exact order. 2 ag 18. Again, 2 and 18. 2 ag 18 sa tama nga pagpasunod. What about rong gabii? Siyempre, i-recap man naton. 7 PM draw result, mga kasimanwa, sa gihapon, September 4, 2025. In exact order, 5 ag 30. 5 and 30. 5 ag 30 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon sa gihapon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO from Small Town Lottery Aklan. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. By the way, sin-o ro nagbugos nga opisyal, no? Ay ro officer in charge it Department of Public Works and Highways, Aklan, mga kasimanwa, sumabay man, no? Kay man mandato man yani. Sa ginatawag baga nga courtesy resignation. Prangkahan. Prangkahan. Okay, courtesy resignation. Now, sin-o ro nagbugos dayon, mga kasimanwa? Aha. Sige. Kahapon may info kita nga si DE Amar or District Engineer Amar, ro dati man nga, ano ra, Assistant District Engineer. Okay. Hay nagpasa man it anang courtesy resignation. So, pangutana hay, sin-o man do bugos, mga kasimanwa? Pila sa mga masabat ta kunta nga mga pangutana, kon mataw-an kita it oportunidad, kumusta ro mga projects ngara iya sa probinsya it Aklan, government projects nga wa matapos, May epekto baga kara rong naya nga courtesy resignation, ano, ipabay-an lang dayon una ron? Prangkahan. Prangkahan. Oh, hay man na, hay may mga contractors mat-a ka in charge dikara. Now, sige. Mga kasimanwa, hara eon da, no? Amat-amat nga nagatay-og rong kalibutan it mga kurakot, mga kasimanwa. Indi man tanan. Prangkahan. Prangkahan. Ang ginhambae ngani naton, to be honest, kita nga mga ordinaryo nga mga tawo, bukon mat-a it mahuron kaid-id when it comes sa pagbantay ku mga projects. Basta kita nga may nagaagto pakari nga mga heavy equipments, no? May mga ginapagaparan nga karsada, we simply don't care. Or bukon kita't mahuron gid abi man na kabusisi, mag-inusisa nga, "Punto kamo, ano project nga rara para sa, ano ra, karsada?" Kamo makaron gid kita, ay, wa man hagos. Ha? Ag nalipay kita, makakita kita it bag-o. Nami atong karsada, four lanes. Bah, kahigayunan ko unda nga maka-practice it akon nga motor. Ay, kahigayunan ko unda nga makabun-ag ako't paeay. Et cetera and et cetera sa aton ana nga point of view, mga kasimanwa. Pero nagausisa baga kita, in fairness, nga dapat daya ngara nga karsada hay may kabilya? Wa eon. No? Wa ta kita hagos kara nagabantay, wa kita hagos nagatan-aw. Mga kasimanwa, kapin pa kon ginatutalikdan ka man ku ginapagapitan mo nga tawo. Kasimanwang Richard Cuadrante. Pero again, kunta ba ro project man hay naya nga garantisado. Pilambugan pa kang sa Madyoman. Makita mo to, ha? May naya nga nagaguba uman ku karsada, tag, tag, tag. Another budget, another kurakot, may ipakay-o uman. Prangkahan. Prangkahan. Grabe nga kwarta. Kwarta it mga taxpayers. Alas 4:59, standby mga kasimanwa sa second edition ni Prangkahan, with Kasimanwang Carlo Padilla Asturias. Ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba. First Friday edition it Prangkahan program, mga kasimanwa. Pero before kita magtapos, pahanumdom naton daya ngara importante nga Energy Public Service. Energy, Energy, Energy Public Service. Maalin ta to imaw to? Sige. Oh, sa tanan nga mga kaigbataan ni Kasimanwang Mayolo Fernandez Briones, taga Naloo, Kalibo, mga kasimanwa, hin-aga eon do ubong, ha, Sabado, hin-aga. Pagkatapos it alas 3 sa hapon nga misa sa Saint Jude Thaddeus Parish Church, no? Ag igahatod sa Immaculate Conception Memorial Park, mga kasimanwa, nagapahisayod, Kasimanwang Fe Briones and family. Energy Public Service. Energy Public Service. Hin-aga man nga adlaw rong schedule it eubong ni Kasimanwang Ponivilla Divison Tabernilla nga taga Tugas, Makato, mga kasimanwa. Rong misa sa Most Holy Name of Jesus Parish, Poblacion, Makato, mga kasimanwa, alas 3 sa hapon, hapon ta ra ha, 3 AM ta abi ron, ano, aga-aga. 3 PM rong misa again, no? Bago igahatod sa anang huling kapahuwayan sa Makato Municipal Cemetery, ron nagapahisayod bilog nga miyembro it Tabernilla family. Energy Public Service. Energy Public Service. Hin-aga man it agahon ro misa nga igahaead para sa kay Kasimanwang Paul Gloribert Flores Badilla nga taga Poblacion Tangalan, no? Pagamisahan again alas 10 sa agahon hin-aga, Saint John Nepomucene Parish Church, Tangalan, Aklan, bago igahatod sa anang uling kapahuwayan sa Tangalan Catholic Cemetery. Nagapahisayod anang asawa, Kasimanwang Garnet Badilla, mga kasimanwa. Energy Public Service. Energy Public Service. Hin-aga man it hapon, alas 2, rumisa bago igahatod sa anang ulihi nga kapahuwayan si Kasimanwang Victor Sugilon Kahilig it Purok 6, Bulwang Looban, Numancia, Aklan, mga kasimanwa. Rumisa sa Saint Joseph the Worker Parish Church, no, Poblacion, Malinao, mga kasimanwa, bago igahatod sa Malinao Catholic Cemetery, mga kasimanwa. Dato ro katapusan naton nga Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 5:01. Again, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much. Sige ta magkalipat magpasalamat ag magpangamuyo sa mga nababaton naton nga mga grasya, mga kasimanwa, kabay unta mga blessings nga maga-remind man katon nga maging blessing man sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Earl John Tana Puerte. Sa overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspi III, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba, ba, ba, ba. Prangkahan. Prangkahan.